Iti damdamag Cordillera Proyekto iti Baguio City, La Trinidad, Itogon, Tuba, Tublay Circumferential Road, sinukima ti RPMCC. Kabihatan na Department of Agriculture Cordillera nangasayang kat iti damage assessment ijay para Celis Mountain Province. Kanayunan a detalye idano ni Angel Kim Pengosro. Nangisayang kat Regional Project Monitoring Committee Cordillera, kadwa ti Benguet Provincial Project Monitoring Committee kan Metro Bliss Development Authority, iti joint inspection kan validation kadag iti proyekto iti Baguio City, La Trinidad, Itogon, Tuba, Tublay Circumferential Road. Karaman kadag iti proyekto ana inspection ti Section 6 Manipud Poblacion Junction, Batuang, Carantes Junction, Balatok Junction. Ken Section 5 Manipud Giset, Binga, Baloy, Tinongdan, iti Itogon. Na-inspection matlaang ti Section 4 ti Bukod iti Labay, Lakaman Provincial Road, ken Section 3 iti Tuwel, Aging Gaambong Dolan, ti Tublay. Ti Bliss Circumferential Road Outer Ring ket na konsepto tapno adada amaksayan ti nailot agonay ti trapiko. Mapasaya at regional connectivity, babaan iti panangipaay kadag iti alternatibo a peripheral a ruta para iti through traffic. Iti abra, talo a kanayunan a sub-projects iti sidong ti Kalahi Seeds Program, ti DSWD Field Office Card ti nailupas iti munisipalidad ti Pidig. Dumanon iti 5 iti 7 a proyekto ti nakompleto ita atawan. Pakairamanan dito iti panakapasaya at slow protection amang protektar iti nasurok duwagasut ababalay, manipod iti panagragaay ti daga. Panakapasaya at duwang nga access road, apag numaran ti 5 gasut ababalay. Nay patungpal deto'y babaan iti Kalahi Seeds kapangyarihan iti kaunlaran sa barangay, community-driven development modality. Iti Mountain Province, nangisayang kat iti damage assessment ti Department of Agriculture Cordillera, iti agriculture sector ti Paracelis. Ti validation kat pakairamanan ti nadadael nga agrikultura iti Enero aging ga ita a bulan, gapo iti El Nino phenomenon. Tinapautatikag kat nangapektar iti naduma-duma nga apit kan pagbiagan dagiti lokal a mannalon. Dagiti datos ang naurnong bayat ti validation kat makonsolidate kan maisumiter iti masaknan nga opisina. Agserbi daytoy abasaran iti posible nga intervention nga ramiden da. Kabayatan na, manipod January aging ga July, 7,130 SIM cards babaan ti Bayanihan SIM Project, timpaay ti Department of Information and Communications Technology Mountain Province, iti 70 a pagadalan iti Bauco, Sabangan, Sagada, Tadjan ken Busaw. Karaman iti nasao a SIM card ti 25 GB a data iti tunggal bulan. Ti panakaiwaras ket nang suporta kadag iti estudyante ken manursuro iti online learning, panakagunod kadag iti serbisyo ti gobyerno ken daddo mapay. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian.